COVID-19 ua rau niam txiv pej xeem ntsib kev txom nyem ntau tsav ntau yam, xws li txiv tsawb tsis muaj neeg yuav, dib liab los rau ntau tsav ntau yam txiv noj txiv haus nyob rau Nyab Laj teb chaws tam sim no tsis muaj kev tawm, vim yog nyob rau ntau lub kawm khaum lawv tau muab kaw tag tsis pub tib neeg xa khoom mus dhau. Cov tsheb txawb pawg pem lug ntawm no yog khoom puv nkaus, lawv tab tom yuav tos qhib kev mus rau Suav teb. Cov txiv ntawm nej tab tom pom ntawm no tshuav tsis ntev xwb twb yuav txog lub caij sau lawm thiab. Cov neeg no lawv txhawj xeeb kawg nkaus, tsam txog lub sij hawm thaum ntawd lawv cov txiv ntawm no yuav ntsib kev phom sij kev nyuaj siab. Yog ib qho uas tsis yooj yim rau cov niam txiv pej xeem cog tej txiv hmab txiv ntoo ntawm no kiag li. Nyob rau xyoo no Nyab Laj teb chaws yog ib qho uas ntsib kev txom nyem tshaj li txhua txhua lub xyoo. Tej txiv liab pes vog ntawm no tsis muaj chaw muag ua rau niam txiv pej xeem ntsib kev txom nyem. Lub vaj txiv tsawb ntawm no muaj ntau txog li ntawm 12 hav tag tsawb. Tus tswv tsawb ntawm no nws tsis mob siab yuav tuaj tu tuaj sau nws cov txiv tsawb no li lawm, vim yog tus nqi pheej yim dhau, tsis xav muag tsis xav thauj mus muag li lawm. Nyob rau lub xyoo no ntsib kev txom nyem tshaj plaws yog cov tib neeg cog tsawb. Kuv tau cog tsawb ntau lub xyoo los lawm, tab sis mas tsis muaj ib xyoos twg tsawb yuav poob nqi li xyoo no. Xyoo no yog thawj zaug uas kuv tau lub, kuv cov peev ntau tshaj plaws rau cov txiv tsawb ntawm no, yeej tsis xav muag tawm li vim yog tsawb pheej yim dhau lawm. Cov txiv tsawb zoo nkauj lawv twb yuav tawm chaw tsuas muag tau 2500 mus rau 3000, cov zoo nkauj kawg nkaus tsuas muag tau li 4000 nqi rov qab xwb. Qhov no yuav yog ib qho uas poob nqi tshaj plaws li, twb tsis hais qhov yuav laib laiv rov qab los, twb tsis tau tau yus cov nqi uas yus ntiav neeg pab yus tu thiab yus tej tshuaj yus tuaj tua cov tsawb ntawm no. Muaj ntau yim tsev neeg lawv tsis xum tu lawv cov tsawb ntawm no lawm, lawv xum tos kom nws siav thiab nws vau lawv muab ntov coj los mus tso ib pawg ib pawg, ces lawv yuav hlawv thiab tos kom nws lwj lawv cog cov tshiab rau lawm xwb. Qhov ua li no cia siab hais tias vum tom ntej no yuav tau muag zoo li qub kom rub tau lawv cov vum uas lawv tau poob nyob rau zaum no. Yog hais tias peb tseem mus xauj av es peb mam li cog tsawb ces txhais tau lawm hais tias peb yeej tsis tau dab tsi kiag li. Cov txiv tsawb ntawm no tab tom cog ntau tshaj li ntawm 200 tawm tsob. Txoj kev cia siab ntawm lawv yog yuav cog coj los seb thaum cov no loj tus nqi puas yuav rov qab nce tau muag thiab rub nws cov peev uas tau poob mus lawm rov qab los. Tab sis mas cov yim tsev neeg uas cog tsawb zoo li no, nws muaj tsawg zuj zus lawm. Muaj ntau yim tsev neeg lawv tau xav lawv tau muab lawv lub vaj tsawb rhuav, lawv xav cog ntau yam tab sis mas vim yog ib qho tsis muaj nyiaj thiab lawv tsis paub hais tias lawv yuav muab lawv thaj av ntawm no ua dab tsi mus rau yav tom ntej lawm. Yog ib qho uas nyuaj tshaj plaws rau cov niam txiv pej xeem nyob rau lub sij hawm tam sim no. Ib tsob tsawb ntawm no poob sij hawm tsis paub npaum li cas lub hlis thiab teeb tu nws zoo npaum li cas mam li tau los loj li no. Los txog rau hnub no, kawg yuav tau muab nws ntov pov tseg zoo li no es cog dua tsob tshiab lawm xwb, vim yog muag tsis tau lawm thiab nws suav hnub suav hmo lwj zuj zus pov tseg li no lawm xwb. Yog ib qho uas nyuaj tshaj plaws rau cov niam txiv pej xeem cog tsawb nyob rau lub sij hawm tam sim no. Tsis paub hais tias xyoo tom ntej los yog vum tom ntej los tseem yuav zoo li cas rau cov neeg cog tsawb thiab. Yog ib qho uas nyuaj siab kawg nkaus rau cov tib neeg cog tsawb nyob rau zaum no. Nyob rau ob xyoos dhau los, txiv nceev poob nqi, lawv tau txiav txim siab muab lawv cov txiv txiav pov tseg coj los cog tsawb. Los txog rau lub sij hawm tam sim no lawv tau thu tau muaj plaub tsib vum xwb, tiam sis vim muaj nag xob nag cua tau los ua lawv tej txiv tsawb piam nyob rau lub sij hawm yuav txog 30 dhau los ntawd. Txog rau lub sij hawm tam sim no tus nqi los poob kawg nkaus li thiab. Cov niam txiv pej xeem cog tsawb nyob rau lub sij hawm tam sim no lawv tsis tau ib yam dab tsi los ntawm cov tsawb no li. Yog ib qho uas nyuaj siab kawg nkaus rau lawv lub sij hawm tam sim no. Cov neeg cog txiv tsawb nyob rau Hwm Ias, muaj ntau yim tsev neeg lawv tuaj yeem cog lawv cov txiv tsawb ntau kawg nkaus, tiam sis los rau ib xyoos ob xyoos tom qab xwb, lawv txiav txim siab muab lawv cov tsawb pov tseg, tsis cog, hloov cog lwm yam lawm. Tab sis mas txog rau lub sij hawm tam sim no, lawv kuj tseem tsis paub hais tias lawv yuav muab lawv cov tsawb no ntov pov tseg es yuav cog dab tsi txuas ntxiv. Lawv tsuas muag tau lawv cov nplooj txiv tsawb ntawm no li ob peb puas txhiab rau cov tib neeg uas ncuav thiab zom nqaij muag lawm xwb. Ib tsob tsawb twg yuav tsum tau tos rau mus txog xya lub hlis mam li tau muag ib zaug xwb. Nyob rau ntau yim tsev neeg lawv tau poob kua muag tau quaj rau cov txiv tsawb ntawm no thiab tus nqi nyob rau lub xyoo no, vim lawv tau nqis peev li ntawm pua pua triệu nyiaj coj los mus ua cov txiv tsawb ntawm no. Los txog lub sij hawm tam sim no lawv cov txiv tsawb tsis tau muag, thiab txawm muag los tus nqi pheej yig dhau li lawm, lawv nyiaj tsis tau tus nqi pheej yig ntawm no. ua rau ntau yim tsev neeg poob kua muag nyuaj siab rau lawv txoj kev cog txiv tsawb nyob rau zaum no. Tsis yog txiv tsawb xwb thiaj li ntsib kev txom nyem, nyob li ntawm txhiab txhiab hav taj av uas lawv cog vaim ntawm no, yuav tau ntsib txoj kev phom sij los yog ntsib tus nqi pheej yig tshaj plaws uas los yuav txog rau lawv tsev neeg nyob rau ntawm no. Yog ib qho nyuaj siab kawg nkaus rau lawv vim xyoo no txiv zoo kawg nkaus li, tab sis tus nqi lawv tsis paub hais tias yuav zoo li cas. Cov txiv ntawm no ntau kawg nkaus li, tab sis los txog rau lub xyoo no, lawv txhawj xeeb txog ntawm tus nqi cov txiv no xyov yuav nqis zoo li cas. Vim yog COVID-19 ua rau Suav tuaj yuav tsis tau lawv cov txiv nyob rau lub xyoo no lawm. Yog qhov nyuaj kawg nkaus rau lawv. Nyob rau cov txiv ntawm no nto li ntawm pua pua hav taj av lawm xwb. Cov niam txiv pej xeem ntawm no cog thiab teeb tu lawv cov txiv no zoo kawg nkaus li. Tab sis mas muaj nag xob nag cua los kuj ua piam me ntsuj me ntsis li no xwb kuj tsis ua li cas thiab. Lawv yim tsev neeg no tau qhia paub hais tias nyob rau txhua xyoo, lawv lub vaj txiv ntawm no lawv tuaj yeem sau txog li ntawm 20 tawm tuj txiv toj ib xyoos, tab sis nyob rau xyoo no, tej zaum lawv tsuas thu li xya txog rau yim tuj ib xyoos lawm xwb. Txhawm rau qhov tsis muaj tub sab, tsis muaj neeg ua phem rau lawv tej txiv, lawv tau caw camera saib ntsoov lawv cov txiv no 24 xuab moos. Txawm lawv nyob deb los lawv tsuas kov lawv lub xov tooj xwb ces lawv yeej pom hais tias lawv tej vaj txiv no zoo li cas lawm. Teeb tu cov txiv ntawm no yog ib qho uas kuj tsis yooj yim rau cov niam txiv pej xeem nyob rau xyoo no. Txawm tias xyoo no twb muaj ntuj nag los ntxov los lawv yeej tsis tau mus ywg dej li no thiab. Cov niam txiv pej xeem no lawv txhawj xeeb kawg nkaus txog ntawm tus nqi cov txiv vaim no nyob rau lub xyoo no. Tshwj xeeb tshaj lawm nyob rau sab Suav teb lawv tsis qhib kam khaum rau Nyab Laj xa khoom mus. Suav teb yog ib lub teb chaws loj dav, Nyab Laj cov khoom nyob rau Nyab Laj teb chaws xum ntau nkag tag nyob rau Suav teb xwb. Los txog rau lub xyoo no Nyab Laj thiab Suav muaj teeb meem los ntawm COVID-19, los ntawm sib txeeb liaj ia teb chaws ntau tsav ntau yam. Kuj yog ib qho txhawj xeeb ntawm cov niam txiv pej xeem ntawm no, xyov lawv cov txiv no yuav mus zoo li cas lub sij hawm los yuav txog thiab. Nyob rau lub xyoo no COVID-19 ua rau niam txiv pej xeem ntsib kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam. Lub nrim teb uas hla mus rau Suav teb ntawm no, cov tub ceev xwm lawv tso kev ruaj ntseg ntawm no lawv tau xiam nyiaj ntau tsav ntau yam kawg nkaus li. Saib xyuas kev ruaj ntseg ntawm tej txiv no yam nruj kawg nkaus 24 xuab moos. Cov txiv ntawm no tau xa mus rau sab Suav teb ua ntej yuav tau nkag mus los yeej xiam nyiaj ntau kawg nkaus mam li tau mus. Yog qhov uas nyuaj kawg nkaus rau cov tub lag tub luam ob sab uas lag luam mus mus los los hla cov nrim teb ntawm no. Cov txiv uas ntau tshaj plaws ntawm no yog ib qho kev nyuaj siab lub sij hawm los yuav txog, lawv tsis paub hais tias xyov tus nqi ne yuav zoo li cas. Vim txoj kev ruaj ntseg, txoj kev noj qab haus huv los ntawm txhua haiv neeg nyob rau teb chaws Nyab Laj muaj vaj huam sib luag. Yog nej ib tsoom niam tsoom txiv txawm peb nyob teb chaws twg, peb nyob pem roob hauv hav, los thaum kawg peb rau siab nrov khwv li haiv neeg ntawm no, peb thiaj yuav muaj noj muaj haus, luag thiaj yuav saib taus peb cov Hmoob mus lawm yav tom ntej. Yog nej ib tsoom niam tsoom txiv tom qab koj noog tag lawm, thov caw koj los nias lub pob tiv tas los yog caum kuv. Kaj ntug tag kis kuv yuav muab cov xov xwm kub ntxhov nyob rau Nyab Laj teb chaws tseem tshuav ntau tsav ntau yam tsis tau muab coj los tham rau peb noog, xws li txiv hmab txiv ntoo muaj kev ntau tsav ntau yam kab mob sib kis rau peb tau noog. Nyob zoo nej.